Ya ndithu takulandirani pa Malawian Cameras YouTube channel pamene ndithu timakambirana nkhani zosiyanasiyana. Ngati simunapanga subscribe mungopangiratu chifukwa the next videos zikhala zosavuta kuti zikupezeni. Komano pano last time ngati muwabwera mwa new one, last time zakudutsani chifukwa tinakambirana kuona zoti Ukraine ndithu inapanga attack Russia ku dera lija la lochita kuti Kursk. Kumene koko ndikumene ndithu anaphulitsa nuclear power plant komanso oil refinery. Therefore ndinakamba inakuona kuti sindikudziwa zoti Ukraine ziwathira motani. Nakamba statement imene chifukwa I understand mene ndale za Trump ndazi nzawo akuchitira. Anthu ajawo sikuti akuthandiza Ukraine. Ukraine sakuyithandiza. Ukraine akungoyika m'mavuto. And ndikuona songa tikuona zoti Russia I think ili ndi ufulu kwambiri kusiyana ndi wina aliyese. Like titakuona soti ngati mene ngati ili Israel imapanga china chilichonse. Imakhala ndi ufulu like Bible somene angeuze zochita. And kusiyana kwa ndikuona kuti Israel imene imazochita America. Komabe sono kumbali kuza ndi Russia, it's like America singeuze zochita Russia. Olo zitatani. Sangaitani azingoyankhula. And ndiso pena pakazumada so kuti makamaka what do they really want? Akufuna chani makamaka. So as I said earlier, kuti Americans sakuthandiza Ukraine. Nde chachitika panchona kuti choyamba Russia inatulutsa statement yona kuti onse sindikufuna ma Europeans azungu aku Europe sindikuafuna mu dziko la Ukraine. Asilikali sindikuafuna mene momo. 2 ayina NATO awa sindikuafuna mene ngati alimo atulukemo mbene momo mu Ukraine mo. Zimezo Russia inalengeza. Okay, inalengeza panakaya kanthawi only one day zinaweza kuona kuti Russia yapanga attack building ya European diplomatic missions. Cha building chimene ndithu cha Europeans, right? Chimene makama diplomats makhala zochitika zonse zokhuza na ma mission onse okhuza ndi ku Europe, right? Ndikuti iwo chipiri yawo ndi chimene chosho kaya chilichonse chanchani zimakhala mmene momo. Russia yaphulitsa chimene chosho. Chimene Russia yaphulitsa. That's the first thing. Mwanali family zimaya kuti waphwanyika mpaka na mutu mena. Zimaya kuphwanyika mutu. That's zomvetsa chiswana. And osalakwa and they are paying heavy price. Nde pamene zokambirana zomakhala ngati kuti zikuchitika, zokambirana zomakhala ngati zikuti azikutheka chanchani, koma background sibakuonetsa ceasefire ineti yonse. You see the hypocrisy. Pomakambirana makhala ngati ayi basi ayi zatele okay titele koma no background palibe chimene chikusintha. Palibe so sign ineti yonse imeneso ikuonetsa zoti nkhondo ikusintha ku Ukraine. Right? So pano point ina imene yabwera pandona kuti Trump akutulutsa statement inake yonena kuti I don't know kuti kaya anthu ndimafuna kuti Putin ndi Zelensky akumane akambirane.
Komano pano I don't know whether they will meet or not. So I have no idea. For and how one gazoti sakumvana. Trump ramena. Muntu amena amalonjeza kuti ineyo within 24 hours imene nkhando imene zata. Ineyo ndisova imeneyo ineyo mwakuti panopa is just quiet. Panopa zikhanga rongo zinyenyawa zisiya. Pankhani khuza ndichitetezo security yakumeneko kakuti akuyero pomupanga zimenezo. Yakhanga nazituluka. Hayi fete zingosathandiza pang'ono. Then kupeza kuno kuti Russia pamene kupanga pound ikuphwasulabe Ukraine. Plus abopo anthu amene mwasiyirawo kuti apereke chitetezo akuwathamangitsaso akuphwasulaso building iso. The says so panopasono tukamba sono it's now we're talking about lives miyoyo ya anthu tsopano. You understand? We're talking about miyoyo ya anthu. Ndeno yeah, by the way meeting yonso siyitheka. Russia ndi Ukraine sibapezeka meeting yawo siyitheka. Why? Chifukwa Russia yalengeza kuona kuti tofuna legitimate leader kumene koko. Tofuna president wenweni osati president woti wongonamizilayo yayi. Zelensky osanga sayine so much zokhoza ndi peace deal. Ka ceasefire chance sisanka sayinile so amene. Chifukwa si president. You understand? Anthu amona ngati kuona kuti America ikuya panthawi imene Russia inaphulitsa factory yake ya electronics ku Ukraine. Koma hayi ndithu. By the way, zimene apangaso Russia pobwezera madrone attack aja Russia yawakha 95. That's I think idzana limene 95 madrone ochuka ku Ukraine. Komanso kupeza kuti still madrone ena aphulisa tank, aphulisa nkhokwe ya mafuta, komanso aphulisa chani power plant ya nuclear. Chabwino. Ndiye iwo pobwezera zimene apanga zake aphwasulwa choyambirira aphwasulwa actually yama Europeans building is like the reaction yake. Chifukwa iye sakufuna zoti ma Europeans akhale mamene atulukemo. Koma sibona kubwezera kumene kwa izozoko. Ndiye yaphwasulwaso nkhokwe za mafuta oil refinery ku Russia ku Ukraine ko komanso China azimisa magesi. Like madilangapo kusume kuti alibe magesi kulibe letu kulitake. Yo chimlango panga chake aphwasulwa kunkulako aphulisako bomba. So now the citizens are in critical conditions. You understand? Yeah, that's the update. Imene ili kumene kuku ku Ukraine komanso Russia. Actually, for us, we just pray for the peace. We should just make it a better place for everybody. Kama nuna ngati mission hii ina Trump alimo pachimene akufuna apa angona kuti ndipereka ma sanctions angotero ndipereka ma sanctions, right? Koma Russia sakumaigunda kwenikweni apa tsopano ma sanctions apereka ku India, like really China high. Anyway, guys, thank you so much. The update we just feel sorry for Ukrainians. Kama president wande so tuzotika Zelensky wa so tuzotika plan ya ndio tani kaya kutika afuna chani ka makoti I don't know ngati organize maganizo kuti nkhondo iti wina muwina ba nkhondo iyi ndesi mungawina ndifana kuti mulibe support mukudaliya zopempha kopempha koso sukudalirikaso ndima achina mbelembele okhaokha achina au kunduku plus amene akufuna kupasa security osa kwa ophezaso akuti achokeso agumulaso building. Like, where are we going?
Where are we heading to? Guys, thank you so much. Malawi Cameras.